Hnub no kuv yuav thaij kuv cov tshuaj tsau qab ntawm no na, es yog yaam twg yaam twg tsau qab noj txhad le tsis phiv, ces kuv yuav thaij cov tshuaj tsau qab nkaus xwb hab kuv yuav dle mus tsau qab na. Es tsob thib ib ntawm no no tes yog tsob taab kib ntawm no. Tsob taab kib no no tes lug Moob Leeg peb hu taab kib lab no, tab sis mas lug Moob Dlawb tes hu ua koj liab los yog koj taw os no na. Ces muaj ib hom, hom no tes yog hom ua maab. Hom tsob no no tes yog tsob es ua ntoo, ua ntoo tsawv tsawv no tes nws tuaj zoo le no. Ces tsob no ces kuv hu ua tsob ua ntoo no na. Es kuv yuav dle tsob ntawm no ob peb nplooj, vim tas kuv twb muaj cov tsob ua ntoo lawm, ces dle ob peb nplooj ntawm no coj mus tsau qab noj na, coj mus hau nqa qab noj xwb. Ces tshuaj tsau qab noj no ces txawm tsis muaj ntau yaam los tsuas yog muaj cov ntawm no na, tsuas yog muaj tsob taab kib lab, koj liab, koj taw os liab no na. Ces tsob thib ob tes yuav yog tsob ntawm no tes peb hu ua txhav laaj no na. Txhav laaj tes yog, lus Hmoob Dlawb tes yog ntiv, ces yog ntiv dub, ntiv xwb yom. Ces yog tsob ntawm no, ces kuv yuav dle ib qho ntawm no. Ces tsob thib peb ntawm no no ces kuv yuav dle tsob ntawm no na. Tsob ntawm no tes peb hu ua, kuv nam poob qha peb hu ua taab kib suav. Ces taab kib suav no tes yog zoo li no, tab sis mas kuv cov phooj ywg Hmoob Dlawb puab muab hu ua tsob sw ntsis tsau qaib noj no na, tsob ntawm no na. Ces dle ib co ntawm no hab. Ces cov ntawm no los yog tshuaj tsau qab noj, noj tsis phiv na. Ces dle tsob ntawm no yog tsob nkaaj lab no hab. Tsob nkaaj lab no dle mus tsau qab noj tes ntxiv ntshaav hab, zoo tsuj yug na. Ces kuv yuav dle ib qho ntawm no hab. Cov ntawm no yog koj muab dle ntsis no tes nws haj yam hlaav ntau tuaj xwb na. Tsob ntawm no ces yog ob hnub tsob tom no lub ntsis luv kuv muab cog rau hauv av ces nws tuaj zoo li no lawm xwb na. Ces zoo li no. Ces tsob ntawm no tes yog tsob zaub qwv qwg nyeg, ces zaub qwv qwg nyeg muab dle mus tsau qab noj los noj tau tsis phiv na. Ces dle hab, dle ib qho mus tsau qab noj hab. Tsob ntawm no yog tsob peb hu ua tshuaj kem, taab kib dlawb no na, tab sis lus Hmoob Dlawb hu ua koj ntxhib. Tsob ntawm no dle mus tsau qab noj los tau hab tsis ua caag hab na, tsis phiv na, cov ntawm no tsau qab noj. Ces cov ntawm no na, tsob ntawm no no tes yog tsob tshuaj tsog ntsuab na. Ces tshuaj tsau qab noj tes dle cov no mus tsau qab noj hab na. No yog tshuaj tsog ntsuab, ces nws zoo li no na. Ho tsob ntawm no no ces yog tsob tshuaj tsog lab os. Tshuaj tsog lab ces dle li no xwb. Dle tshuaj tsog lab tshuaj tsog ntsuab no tes zoo li no ces coj mus tsau qab noj hab xwb. Ces tsob ntawm no tes yog tsob zaaj ntshua ntuag na. Tsob zaaj ntshua ntuag tes lus Hmoob Dlawb tes hu ua kub mas no na. Kub mas hab hu ua zej ntshua ntuag no na. Tes coj mus tsau qab noj tes tsw tsw qaab, ces qab qaab xwb. Hab nws zoo tshuaj ntau yam hab. Tab sis kuv tsis has tshuaj, kuv tsuas has tshuaj tsau qab noj xwb. Ua tsob ntawm no no tes lus Hmoob tes kuv tsis paub, kuv tus puj nyaaj has rau kuv has tas yog muab tsau qab noj tes qab qaab no xwb na, ces kuv dle hab os. Ces lub npe tes, lub npe Meskas tus hu Anoid, yog spell AISE, tes txeev tom ntej tes HY, ob tug S, ces O tes P na. Saum lub npe Hmoob yog hu li cas na peb tsis paub na. Ho tsob nws nuv no tes yog kob lwj xeeb na, kob lwj xeeb tes coj mus rau qab no hab. Kob lwj xeeb tes lub npe Meskas hu ua water plant no na. Es coj mus rau qab no hab, tsau tau na. Tsob me tsaws ntsuab ntsuab no los tse rau qab no, noj tau, rau qab no tsis phiv, tes yog tsis kev awj na. Tsob nws nuv yog tsob sib toj na, tes rau qab no hab, noj tau na, tsis phiv na. Sib toj no, tes yog tshuaj rau qab no hab. Tes kuv thaij cov tshuaj rau qab no nkaus nkaus xwb na. Tes cov ntawm no tes yog peb hu ua zaub tsaus neeg no na, tab sis mas kuv tsob zaub tsaus neeg no xyoo no tsis zoo, kuv muab tshais yuav tuag, kuv muab tshais rau no los twb yuav tuag lawm hab na. Es tsob no yog rau qab noj hab, rau qab noj ces yog koj cov tshuaj hov ntawd muaj tej yam tshuaj es nws tsis zoo no los nws mus keb tau cov tshuaj hum tawm na. Ces yog tsob ntawm no, no yog kuv tsob mab ntshav ntsuab, kuv muab cog, kuv yuav lug noj es kuv muab cov kaav cog es nws hlaav le no na. Ces tsob ntawm no yog tsob tshaab xyoob na. Tsob tshaab xyoob tes zoo no muab coj mus rau qab noj hab xwb, tab sis kuv tsis nyam tug ntxhab es kuv tsis tsau na. Ces tsob tshaab xyoob yog tsob no. Tsob no yog tsob muaj tsua na. Es tshuaj rau qab noj zoo tshuaj mob laug na, tab sis yog tshuaj rau qab tsis keem awj na, tab sis kuv tsis tsau, kuv tsw tsw qaab es kuv tsis nyam na. Tsob ntawm no tes yog tsob txheej txham, es lus Meskas hu ua Chinese celery no yog tshuaj rau qab noj hab xwb. Tab sis tsob ntawm no tes tsis tsw li ob tsob tom no tes dle los tau na. Tes kuv dle me me aiv li no xwb vim tas kuv tsis nyam tsw tsw. Tes tsob ntawm no tes yog tsob, tsob ntawm no tes yog tsob pawj av na. Tsob pawj av no no tes coj mus dle coj mus rau qab noj hab na. Pawj av tes zoo no, tes yog Seafood Acoro Calamus na, tes tsoo rau qab noj na. Tsob ntawm no tes yog kuv tsob tsaws na. Tsob no mas zoo zoo tshuaj kawg, es yog lub npe Meskas hu ua Purple Heart no na. Es kuv dle ib qho mus rau qab noj hab. Tsob no tes yog has tas tsis muaj mis pub me nyuam noj no tes muab coj mus rau qab noj tes ua rau tus kws pub mis rau me nyuam ntawd muaj mis tuaj rau me nyuam noj no na. Dle ib qho mus rau qab noj hab. Tshuaj ntau ntau tab sis kuv tsuas dle cov rau qab noj es lub sij hawm twg los tsis phiv xwb na. Muaj qee yam mas muaj me nyuam nyob hauv plab no tes noj tsis tau tes kuv tsis dle cov ntawd hab kuv tsis muab thaij rau no na. Ces ntawm no yog tsob pawj qab na. Tsob pawj qab tes rau qab noj hab tes kuv dle ib qho mus rau qab noj hab. Tag tag mas muab lwg cov ntawm ib sab xwb tab sis kuv laj laj lwg na. Tes kuv muab dle li no xwb. Dle li no xwb. Ho cov ntawm no no tes yog cov sab txhim maab na. Tes kuv dle ib qho mus rau qab noj hab. Dle tau ib qho no na. Tes tsob no yog tsob txiv ab ntoo na. Tes dle coj mus rau qab noj tau tsis phiv na. Tsob ntawm no no ces yog tsob ntiv dub no. Ces peb Hmoob Leeg ces peb tsis muaj lub npe ntawm no ces peb hu txhav laj luj no xwb na. Hle coj mus tso qab no hab. Nws zoo li no na, tawg lub pab xav xav. Tsob ntawm no ces yog tsob nplooj kua txob na. Ces hle cov nplooj kua txob no mus tso qab no hab. Cov no ces thaum twg koj hau nqaj qab no ces koj muab coj mus tso qab no na. Cov no ces tshuaj tso qab no, tshuaj cawm me nyuam sav na. Ces noj li cas los tsis txhawj os, tsis ntshai os. Tsob no yog tsob qhau na. Es lus Hmoob Leeg ces peb hu qhau no xwb os, tab sis lus Hmoob Dlawb no ces muaj ntau ntau yam, tsuas hu qoov ces puab hu qhau no na yom. Ces puab hu tsob no qhau tso qab noj no na yom, qhau tso qaib noj no. Ces yog tsob qhau ntawm no, ces muab tsob qhau ntawm no coj mus tso qab noj ces nws tsw tsw qaab hab, nws zoo tshuaj hab. Hle peb nplooj xwb. Hle tsob ntawm no hab, tsob no yog tsob nplooj kua txob ntoo hab. Hle coj mus tso qab noj hab. Cov ntawm no ces tso qab noj tsis phiv na. Ho tsob nkaj ntoo no no ces kuv tsis hle na. Tsob nkaj ntoo no tso qab tau noj, tab sis koj muab tsau rau ces koj cov nqaj qab tsis hnov qaab li lawm no ces kuv tsis nyam na. Kuv tsis tsau, tsam nqaj qab tsis qaab lawm na, es kuv tsis tsau. Ces tsob oyster plant no los tso qab noj tau hab na. Nws zoo zoo nkauj tab sis tus ceg nroo luj luj hauv ntawd poob lug, muab kuv tsob no ntaus qog ntaus lug taag na. Es zoo li no, ces cov no lug taag na. Ces cov tsob tsaws nyaj choj no ces zoo tso qab noj hab na. Es tso qab noj los tsis phiv na. Tsob miv no los yeej zoo ib yaam li tsob luj hab na. Zoo ib yaam li no, zoo tso qab noj tuaj yaam hab. Tsob ntsuab ntsuab no los tso qab noj yeej tau ib yaam hab. Kuv thaij kuv cov tshuaj tso qab noj ces kuv hle nuj no lug hau nqa qab peb noj ces kuv thaij li no xwb na. Es ua tsaug koj lub sij hawm koj saib na. Es lwm zam mam sib ntsib dlua na.